ngelek. Oke guys, mari ini di Brookhaven ya. Kita lihat orang yang baru join apa aslinya dengan avatar itunya dan sama avatar Brookhaven-nya. Yuk. Ini part 1 ya. Sabar. Oke guys, kita tunggu orang dulu ya. Dapat guys, dapat guys, dapat. Oke. Lah. Nggak berubah guys. Oh, berubah. Ih, unyu. Oh my god. Oke, ganti. Dapat ya. Langsung berubah guys. Ih, sumpah guys, dari tadi nggak ada orang. Pindah map aja yuk. Nggak pindah map sih. Oke, aku tungguin lagi ya. Aduh. Sampai pagi pun nggak ada orang. Tuh, tadi kan malam, sekarang udah pagi. Oke, kita tunggu lagi ya. Akhirnya, wih 2 orang. Oh, wih, lumayan. Maaf. Ih, lama bingit. Oh, tuh. Bencong kah kau? Aha, bencong. Dia deketin kita, guys. Kabur. Lari aja kasih. Aduh. Oke, sekian. Terima kasih. Part 2 ya, guys. Part 2-nya besok. Males sekarang. Males nanti.